Noj qab nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg tsoom saib sawv daws, hnub no kuv tuaj txog ntawm lub zos Nas Noib ntawm no, kuv hnov lawv hais tias muaj ib tug me tub nyob nram lub tsev no, nws pheej muab nws cov plaub hau rho rho coj los noj, rho rho taub hau dawb paug xwb. Yog li ntawd hnub no kuv coj nej tuaj mus saib na, tuaj mus saib thiab yuav tuaj mus noog nws txiv los mus nrog rau nws seb vim li cas nws ho muab nws cov plaub hau rho los noj. Ib txwm tsis tau hnov tsis tau pom dua na. Me nyuam Hmoob tab tom txog 36, me nyuam Hmoob txawm tso tuaj lub zom zaws li no. Tus me nyuam tub rho rho plaub hau noj, nws txiv yog tus no. Nyob zoo txiv ntxawm. Kuj tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis nag hmo tuaj pom koj tus me nyuam plaub hau do do li qhov pom ntawm no ces kuj noog hais tias yog koj tus no, kuj hlub txog thiab. Koj npe hu li cas thiab koj nyob lub zos twg lub xeev twg ne? Kuv nyob lub zos Nas Noib yom, mws Paj Kus, nyob xeev Luam Phab Npas yom. Kuv hnub nyoog muaj 39 xyoos. Zoo siab uas koj tau los pom kuv thiab. Txiv ntxawm es kuv noog koj me ntsis thiab, tuaj pom koj tus me nyuam plaub hau do do li qhov ntawm no, es kuj tau noog lawv tias ua cas ho do no, kuj hais tias yog muab rho lawm no. Koj ua nws txiv ne, koj ho pom tau tias thaum lub hauv paus uas Nplog hais uas lub toob hej ntawd nws ua li cas nws thiaj li kawj los muab rho li no? Kuv muab tham tham rau koj tub mloog yom. Thaum tus me tub no yog tus tub hlob kiag, hlub tshaj plaws li. Tiam sis thaum uas yug tau ntawd los ces yeej me me, nws hnub nyoog muaj 3 lub xyoos mas thiaj txawj mus kev tau na. Ces dhau qhov ntawd los nws kuj txawj nrog luag hais lus thiab kuj muaj zog ib yam li tej me nyuam yaus. Tiam sis nws hnub nyoog muaj 7 lub xyoos na yom, 7 lub xyoos ntawd ces nws tseem mob ib lub rwj kiag rau ntawm qhov no na, lub rwj mas loj tsawv na, liab ploog yuav pais. Tiam sis lub sij hawm ntawd ces muab cov tshuaj mob rwj thiab muab pas las rau noj ces cia li pais tsis tau, pais tsis tau ces cia li zoo lawm. Cas zoo qhov ntawd los tau ib lub xyoos ntawd yom. Thaum zoo ntawd mas nws pw do kiag ntawm lub rwj ntawd xwb. Tiam sis dhau qhov ntawd los ib lub xyoos ces nws txawj uas hle qhov no na yom, hle qhov no zaj no mus tau ob qhov pob ntseg yom, ces nws hle rho li tam sim pom no. Nqaij lub tog tij laug zaum. Dhau qhov ntawd los mus ces qhov nws tsis loj hlob tau 7 lub xyoo 8 lub xyoo no na, nws yug puag thaum 2002 lub 2 hlis. Tam sim no thiaj li me me tsis muaj zog li no. Yeej xav kom ib tug kwv ib tug tij lossis ib tug neej ib tug tsav nyob rau thaj twg, nyob rau lub xeev twg ho pom kuv tus me tub uas plaub hau zoo li no, kuv kiag kuv ntiag tug yeej txom nyem na, yeej pab tsis tau kuv tus kheej. Yog tias kuv pab tau tej zaum kuv kho tau zoo lawm. Nws hnub nyoog muaj 15 16 xyoo no lawm na, yog tias nws hlob zoo yeej tiav hluas ib yam li tej lawm. Cov uas nrog nws ib phaum tiav hluas tag nrho lawm yus yeej hlub nws kawg nkaus thiab yus rov qab xav rau yus tias yog vim li cas yus ho kho tsis tau. Tshwj xeeb tshaj plaws yog yus txom nyem thiab kho tsis tau, thiaj ntev lub xyoo no. Leej twg ho pom kuv thiab kuv tus tub uas plaub hau do no no ces leej twg muaj lub tswv yim yom, thiab ho paub hau tshuaj kho tus tub taub hau, cov plaub hau no kom tuaj. Kuv zoo siab tshaj plaws txawm yog mab yog suav los kuv xav kom kuv ntsib nws lossis kuv tau pom nws thiab nws ho los pab kuv tus tub kom loj hlob ib yam li tej neeg thiab. Peb kiag peb yog ib co Hmoob uas tsis tau pom ib zaug li no, tab sis no no pom tus tub li no ces yeej tsis paub tshuaj, tsis kho li. Zoo siab no ib tsoom phooj ywg, nej cov nyob deb kuj tsis tau pom kuv kuj tuaj txog tus txiv ntxawm no tsev, nws yog ib tug neeg tham lus zoo zoo thiab na. Tiam sis nws tam sim no poj niam los kuj tseem mob kho kho txom nyem tag, tus me nyuam los plaub hau do li no kuj tsis pom tsis muaj ib qho nyiaj yuav mus hoos mom li. Vim chij txoj kev txom nyem nws kuj tau los ntseeg tus txiv ntxawm no nws coj kev cai ntseeg na. Vim yog txoj kev txom nyem, txoj kev muaj mob muaj nkeeg, nws thiaj tau txiav txim siab hais tias los coj kev ntseeg seb puas lub neej puas kaj siab, puas tshav ntuj. Los txog hnub no los nws kuj haj tseem txom nyem ntsib kev mob kev nkeeg, txom nyem quj qees li no thiab. Tsoom neej tsoom tsav, tsoom kwv tsoom tij Hmoob, yog hais tias nej nyob sab ntuj twg ces ntuj twg, nej ho pom tus txiv ntxawm no thiab nws tus me nyuam. Tav no tus me nyuam no yeej tsis tau coj mus kho hoo mom li na, vim chij txoj kev tsis muaj me, txoj kev txom nyem noog tas lawm. Yeej tsis muaj ib qho nyiaj coj mus noog rau nais mom los hais tias mob li cas coj mus kuaj li cas li thiab. Ib tsoom Hmoob sawv daws yog leej twg ho pom nkawd ob txiv tub ho hlub txog, ho hlub tshua, ho paub tshuaj los thov nej ho pab qhia tshuaj, ho yog muaj nyiaj txiag ho xav pab los rau nkawd coj mus kho hoo mom los nej pab li cas los haj yam zoo siab nqa tes ua nej tsaug, yuav nco nej tshav ntuj mus na. Txiv ntxawm, yog hais tias muaj leej twg ho hlub tshua txog koj ho xav pab koj no ne, koj puas muaj npawb xov tooj li cas kom lawv hu ncaj qha los rau koj, koj puas muaj? Muaj mas yom. Yog leej twg ho pom wb ob txiv tub lossis pom kuv tus me tub plaub hau hle no, kuv yeej xav ntsib tus ntawd kawg thiab, nws ho pab tau los kuj zoo tshaj plaws na. Kuv tus npawb xov tooj yog 03049145666. Leej twg ho pom no ces tus npawb no leej twg ho hu tuaj rau kuv, kuv nyob ntawm zos Nas Noib no tos txais txhua lub sij hawm thiab kuv yuav qheb xov tooj lub sij hawm no mus txog thaum uas tus ntawd ho hu los pab kuv. Txawm hais tias pab tsis tau ib pob nyiaj los lub tswv yim lo lus los tham li no xwb kuv yeej zoo siab tshaj plaws li na. Rau qhov mob tau xya lub xyoo no yeej tsis muaj ib tug twg los pab tswv yim, peb ces cuag laus qhuav xwb. Lub tswv yim tiag tiag yeej tsis muaj, yog muaj ces yeej kho tau lawm. Peb yog Hmoob pem roob deb ntawm kev tsheb ntsuab rau pem peb zos yog 30 tawm kilomev, thiab tsis tas ntawd los yus ho txom nyem dhau thiab thiaj li kho tsis tau tus me tub no cov plaub hau kom zoo li ib yam li tej tus tub. Nyob zoo tsoom phooj ywg, tsoom Hmoob sawv daws, kuv ho coj nej mus ntsib rau tus me kwv yau no, kuv yuav mus noog seb nws tus mob yog li cas ntawd rau peb sawv daws tau paub. Nyob zoo me ntxawg, es koj lub npe hu li cas? Dis no los? Me ntxhais, koj tij laug tuaj pom koj cov plaub hau do do li no, tij laug kuj xav tias do do li no tsam ho yuav tsis muaj hluas nkauj nyiam, ho yuav tsis muaj txij muaj nkawm li ntawd, tij laug kuj thiaj li los thaij koj ib qho duab me me thov zam txim thiab. Kuj tsis hais tias pom tsis zoo li no thiaj li thaij, vim yog txoj kev hlub kev tshua xav kom muaj ib hau tshuaj los kho. Me ntxhais, es koj cov plaub hau ua cas ho muab rho yog khaus khaus los yog ua cas? Khaus khaus, khaus khaus ces muab rho tas ces ho zoo, ho tsis khaus lawm los cas koj ho muab rho rho do tag li no? Ces yog muab rho lawm no ces ho zoo tsis tshua khaus. Tsoom Hmoob sawv daws na, me ntxawg txhob quaj. Peb ua neeg nyob, ua neej nyob tsis pom hmoov, koj thiab kuv yeej xav kom zoo kawg nkaus los cas pes thaum zoo li no lawm. Tus me kwv no yog nws txhob plaub hau txhob zoo li no ces nws twb tiav hluas nraug lawm na, tiam sis mas nws zoo li no ces nws kuj mob mob laug thiab. Me ntxhais, hnov lawv hais tias koj muab rho tau koj pheej muab noj no, es ua cas ho muab noj? Muab rho tau tos nco ces twb muab noj lawm xwb. Es thaum muab noj no yus yeej tsis paub hais tias yus muab nqos los tsis nqos, yeej tsis paub li puas yog? Tsoom Hmoob sawv daws na, yog leej twg pom txog tus me tub li no lawm, nej tus tsis hlub los kuj puas sij tsis hais li cas. Yog tus hlub tshua txog nws, paub yam tshuaj los nej ho pab tshuaj los rau nws kom nws ho zoo thiab, ho tus ho paub hais tias tsis muaj tshuaj ho muaj txhiab puav nyiaj ho yuav xa los rau nws los xa ncaj qha los rau nws los yeej tau na. Nws lub taub hau no tsis yog lam tau lam do na. Koj sim, nej sawv daws sim saib seb, nws muab rho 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 tej li no na, rho tas li no, tsis yog tias muab rho pov tseg, muab rho muab noj lawm no na. Mas kuj tsis paub tias yog tim li cas, niam saub huab tais ntuj tus twg ho pom tus dab ho phem phem npaum li no los ho los muab cais mus thiab na. Tsis tau pom dua hais tias muab rho tau es yuav muab noj li na. Sab tom no, nej sim saib na. Rho li no na, rho tag li no, lawv kuj hais tias tam sim no mas plaub hau haj tuaj lawm. Yav ob peb hnub nram ntej ib mas haj yam do tshaj no no puas yog txiv ntxawm? Ces ob peb hnub no nyuam qhuav tuaj li no li no na, tab sis mas tam sim no kiag yeej tseem tsis tau zoo. Nws kuj hais tias thaum muab rho tas, muab noj lawm yeej tsis paub, yeej tsis nco qab tias vim li cas ho muab noj lawm no na. Mas sawv daws pom sawv daws ho nrog saib, tsoom Hmoob sawv daws nej cov neeg txawj neeg ntse nyob rau teb chaws loj, nyob rau zej zog loj teb chaws loj ho paub yam tshuaj twg, ho paub hais tias yog tim txog twg lawm, los nej ho pab muab hais muab qhia los rau nkawd thiab. Nkawd tus npawb xov tooj kuv yuav muab sau rau ntawm qhov clip video me me no na. Kuv muab sau rau ntawm qhov clip video me me no. Yog nej pom lawm nej hu ncaj qha los noog rau nkawd, nkawd nyob rau lub zos Nas Nuaib, moos Paj Us, xeev Luam Phaj Npas, hauv lub teb chaws Los Tsuas. Tus txiv ntxawm no nws lub npe hu li Txiab Neeb xeem Lis. Yav tag dhau los nws kuj yog ib tug coj dab coj qhua, tiam sis vim chij txoj kev muaj mob muaj nkeeg, txoj kev txom txom nyem, tsis muaj dab tsi yuav los mus kho. Yog li ntawd nws thiaj li tau txiav txim siab los mus ntseeg. Tam sim no nws coj kev cai ntseeg na, coj kev cai ntseeg, tsis hais cov ntseeg thiab cov tsis ntseeg, peb tsoom Hmoob nyob rau ces ntuj twg yog hlub tshua txog nws no los ho pab qhia tshuaj, ho pab nyiaj los mus rau nws, nws yuav coj nws tus me nyuam no coj mus kho rau hoo mom seb cov plaub hau no puas tuaj thiab nws ho puas tseg qhov es pheej muaj plaub hau dob dob no, kom muaj plaub hau dub dub ib yam li koj thiab kuv. Peb ua neeg nyob yeej xav xav kom tau txoj kev zoo, xav kom muaj txij muaj nkawm na tsoom phooj tsoom ywg. Tam sim no hnub no yog hnub vas thib 5 lub 1 hlis ntuj xyoo 2019. Kuv yuav muab qhov clip video no tso rau hauv YouTube rau neeg thoob qab ntuj tsoom Hmoob sawv daws nej tau pom lawm. Zoo li no, qhov tus me kwv no hais tias nws cov plaub hau vim yog khaus khaus, thaum khaus khaus muab rho tau lawm yeej tsis paub tias yog muab rho tau es ua li cas lawm, tiam sis mas cov neeg nyob cag ntawd hais tias pom thaum nws rho tau nws muab noj lawm no na. Ces thwm tau hais tias tej dau lug no yog nws muab rho, rho tag, ces nws muab noj tag lawm thiab na tsoom Hmoob sawv daws. Kuv ua coj nej los mus saib li no xwb, vam thiab cia siab ntsoov hais tias yuav tau txais txoj kev pab los ntawm peb tsoom Hmoob sawv daws. Yuav los pab tus txiv ntxawm no nkawd. Tam sim no tus niam ntxawm los yeej tseem mob mob thiab na. Niam ntxawm, koj tawm tuaj nraum no kom pom koj ib pliag sob. Tus niam ntxawm yog tus no na, mob mob thaum peb caug los tav no nkawd tseem muaj tus me nyuam mos mos li no na. Yeej tsis tau muaj zog li. Tsoom Hmoob sawv daws yog leej twg pom ho hlub tshua txog nkawd los ho pab thiab na. Es vam thiab cia siab hais tias yuav tau txais kev pab ntawm nej sawv daws thiab es ua tsaug.